Halo teman-teman, ini api hari martel dulu yang lagi pulang.
Mantap. Tiga lagi sama jalak kebo. Tadi dia bawahan sampah tuh. Merah. Ayah, ya, Lah, itu dikukur mama Neta. Benang. angkernya sama sarang. Wah. Oh, ya, diganggu. Ya, diganggu kucing hidung. Pak, eta mah SD. Kukur eta mah kukur dua lalakeun. Tuh, cenah he. Enak ya? Ya, ya, susu. Kukurnya lagi nyerang lagi.